Ye nikabwerase nikandala kuti basi amala anzanga bebanda chedwa update na promise kuti panga ntaya changu kumabe malinga zovuta zina kumabe tipangabe ndakandolandira ma message ku inbox anthu kumandifunsa kuti zoti asilikali azapezeka pa 30 June ndizoona kani mene akali kuzungulira even mapeji ena ndi ena komano asilikali ayikana kuti palibe special operation ya pa 30 June koma boma linatumiza kale asilikali m'madera osiyanasiyana okwana 2200 amene akugwira ntchito ndi polisi, amene akugwira ntchito ndi law enforcement to combat gang violence, illegal mining. Asilikali amene akumayenda m'madera osiyanasiyana kupena mwaonapo komano asilikali amenewa sakupanga za ma illegal immigrants kapena kuti ma foreigners. Nde abomaso akana kuti zapa 30 June kwa iwo is just a rumor koma ali mdziko muno kukhazikitsa law and order koma zoti pali special deployment ya asilikali chifukwa cha pa 30 June zimenezo aboma plus akuluakulu asilikali azikana kuti sizoona koma asilikali alipo m'maderamu anatumizidwa kale mpaka na 2027 akhala kuyenda m'madera osiyanasiyana koma nkhani yake izikhala ya security reasons to combat crime not kuti za ma foreigners ayi koma ndiye kuti kusenza kuti pa 30 June ipo akamasachita anthu azawozi asilikali azakhala alipo koma mwa normal duty imene akugwira panopa osati chifukwa chokuti ndi pa 30 June. Komanso nkafukufuku amene mmenya underground boma ngakhale kunena choncho koma alikuona kuti boma lili lokonzeka to act zimene zingazachitike pa 30 June chifukwa chokuti anthu asokuti akamati pa 30 June pa azakhala kuthamangitsa ma foreigners ya anthu pa 30 June pa azakhala kupanga protest akuyenda m'ma street nde you know kuti anthu akunoku emu yawo nkufuna kuzaba kuchola mashopu izi ndi izi chifukwa even ma matches osakupangawa amasiya anthu m'makwalamu kumapita kunsewu kapanga matching next door neighbor wawo kumene kukhala ndi foreigner ndamasiya kumene kuja kupita kunsewu kapanga chani sizingatheke anthu akuntenga foreigner door by door kuti zipitani kwanu anthu azapita kunsewuko azafuna kupanga zachiwawa kuti ino boma lione kuti anthu akwiya of course mwina utati wapezeka kumeneko kunsewuko utakuona zoonaona ndiye yoncho kuti amalawi pa tsiku limene tisaderere tizangokhala yani osamala koma boma lakana kuti silitumiza asilikali mwapadera koma asilikali alipo kale amene ali m'madera mosiyanasiyana okuti king Misizulu king wa Mazulu nayenso ayankhula kuti ndiokhumudwa ndipo ndiodabwa kuti boma lofuna zatumiza asilikali for their own people zimene asilikali akana kuti they can't fight their own people koma they will maintain to keep law and order. Nde nkhani idakali choncho aboma sukuti angoyang'anira mwapansi akuwawerenga anthuwa because aboma kuti anene zimene angachite ndi kuti anthu change the plan koma mwachizikire this threat iyi suli ndi amasewera china yake chizachitikadi koma aboma suli lizangokhala lizachitapo kanthu
koma sakufuna kuyankhula kuti azachita chani. Koma asilikali alipo m'misewu 2200 ndi asilikali ambiri amene pa asilikali ankhondo kwapanga dispatch choncho polisi mkati ndi akupromisa kuti malamulo aziko ndipo iwonso asilikali anenetsa kuti palibe ni munthu mmodzi yemwe akuloledwa kuthamangitsa munthu mdziko muno, chifukwa amene yoyo si law enforcement, si wa polisi, si msilikali kapena wa immigration. Ngati ali munthu wamba sakuloledwa kuphwanya malamulo, ndi malamulonso azadira naye. Ndoteroyo ndi kusenza kuti pakali pano pali nkhondo zitatu. Anthu akuno alimbana ndi ife anthu obwera, akulimbananso ndi boma lawo, boma lawonso kulimbana ndiwo likutetezanso ife anthu obwera. Zimene zili zachipwirikiti koma mmene limanena maso osamala lizinkha mosamala. Dziko lino si lathu ndi lawo. Anything can happen anywhere anytime. For zinthu zimalowa umbanda, zimalowa umbanda osati masewe. Zizachitika ku Bloemfontein service delivery anthu apezeka kuchola shopu kwamba kuba mowa, which they don't regard your property. Nde anenaso kuti akuti anthu akuno apange boycott mashopu, asamaguleso mashopu anthu obwera. Zimene zingatheke anthu angobalalika akuswapo kugwira. Fa boma lawo sili kupanga respond pa zimene akufuna. Fa anthu angofuna kulopeza boma likuti lichite zimene akufuna. Zimene apolisi anena kuti ifeyo panopa tikugwira ntchito magwira anthu kumatumiza makwawo amene alibe mapepala. Koma munthu wamba sakuloledwa panga zimenezo. Nde mwina mwezi mwina wa Juni boma litopanga increase kugwira anthu kuti anthu ajaone kuti anthu akugwidwa azizire moyo kapenanso zinthu zitonkhala threat osazachitika. Boma litazaseka ma hotspot chifukwa boma laziwa ma hotspot azinthu zimene kuti malo awa sitozachitika zopsa. Nde boma silingalekerere kuti zimene chika 2021 zichitekenso, anenetsa zimene sizitheka. Ndipo amene akupanga kuti zimene zitheke akhala pa mavuto akulu. Nde nkhani ya asilikali ja Malawi manenena kuti akuti kuyambira pa 1 June ya asilikali akula iya asilikali alipo kale akumayenda akampala 2027 mwezi wa March imene azamalize operation yawo akumachero operation Prosper imene kutesa umbanda zochitika za crime osati za anthu obwera. Koma akakupeza akumatha kutenga machanso kukunyamula. Ndeti zingosamala ndikubwera ndina pompano update imene kukhudza prophet wathu. Koma nkhani ndi yomwenso yothamangitsidwa kuno ndakutchulidwapo tikukambirana bwinobwino kuti akumutchula chifukwa chani. Zomwe kwambiri Malawi mukunyadira.